mucaan kun mucaa waggaa shaniiti. Ijoollummaa isaa waggaa shaniitti miilan qaba. Ofii fiiguu hin danda'u. Dugda namaarra ture. Isheen baattee baqattu kun immoo maaliif baattee baqattu yoo jettan inni abbaa mucichaa ajjeese. Inni akaakayyuu mucichaa ajjeese. Mucaa kana sin ajjeesa jettee sodaatte turte. Abbaan qaba. Firan qaba. Miilan qaba. Namni isaa harkisullee hin jiru. Namni isaaf oo'u tokko jiru. Namni isaaf yaadu tokko jiru. Abdiin isaa olii malee lafarraa dhumaa. Kan kos ol jira abdiin koo jedha. Nama gatamaa akkasiitu barbaadamu jalqaba. Kullu warri qabatanii jirtanu lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irra jiru mata duree akkas jedhuun isinitti taasa Waaqayyo yeroo dhiyootti waa'ee keessaniif warraasuu qaba. Waaqayyo yeroo dhiyootti waa'ee keessaniif warraasuu qaba jedhe. Mee harka keessan aboottadhaa waa'ee kootii fedha dabalaati warraasuu qaba jedhame maaloo. Yaate waa'ee kootii fedha. Waa'ee kootii. Yeroo dhiyootti. Waaqayyo warraasuu qaba. Waaqayyo warraasuu qaba. Yoonaataan ilmi Saa'ol ilma miilli isaa lachuu naafate tokko qaba ture. Oduu waa'ee du'a Yoonaataaniif waa'ee Saa'ol yommuu dhaga'ame ilmi isaa kun mucaa waggaa shaniiti. Guddistuun mucichaa Yoonaataaniif Saa'ol duusaa dhageessee mucaa Yoonaataan kana baattee hin baqatte. Isheen mucaa kana baattee baqachuudhaaf otoo ariifattu mucichi seerraa kufee hin naafate. Meenfebooshet jedhama mucaan naafate kuniidha. Kutaa kana keessatti eenyu Meenfebooshet yoo jettan Meenfebooshet qomoo Qiish kan ta'e yookaan immoo maatii Qiish keessaa kan dhufe mana Yoonaataafaa keessaa kan dhalate mucaa mana kanaati maatii kanaati. Mucaan kun Yoonaataaniif Saa'ol yommuu isaan du'an Yoonaataan hin du'e Saa'ol hin du'e. Ilmi Yoonaataan Meenfeboostee kan jedhamu abbaan mucaa kanaa du'eera. Akaakayyuun mucaa kanaa du'eera. Qomoo isaanii keessaa kan hafe tokkitti Meenfebooshet. Meenfebooshet mucaa waggaa shanii ture. Ofii fiiguu hin danda'u. Dugda namaarra ture. Isheen baattee baqattu kun immoo maaliif baattee baqattu yoo jettan inni abbaa mucichaa ajjeese. Inni akaakayyuu mucichaa ajjeese. Mucaa kana sin ajjeesa jettee sodaatte turte. Inni akaakayyuu kee ajjeese. Inni abaabayyuu kee ajjeese. Inni qomoo kee nyaate. Inni maatii kee kassarse. Galgala kanaa kaasee si bira ga'ee dadhabaa ameen jedhadhaati. Namni tokko iyyiitii na bira ga'ee dadhabaa hiribee maaloo. Mucaan kun mucaa waggaa shaniiti. Cubbuu godheen qabu. Namoonni tokko akkas jedhu cubbuu maalii godheetan akkas ta'ee jedhu balballi natti cufame. Emayye መርገም አለብኝ እንዴ? አባዬ መርገም አለብኝ እንዴ? ለምንድን ነው በሮች የሚዘጉብኝ? ሰው ይገደለ ሰው አለ እንደኛ ቤት? አባቴ በግፍ ይፈርድ ነበር እንዴ? ቤተሰቦቼ በሰው ላይ የሰራችሁት ኃጢአት አለ እንዴ? ብለን የምንጠይቅበት ጊዜ አለ። ማልበሌ ሲተኒ ማቲ ከኛ ከሰባር ሰማል ይጅራ ጋይል ናምቦ ሆጂ ናምቦ ጅሬን ናምቦ ጆሉማ ኮት ሚለደ ምናፈደየ ሜንፌቦሼት ሙጫው ጋሸኒቱ ገሩ ገርጋርቱን ሳቱ ባቴ ፊግዱ ኩፍቴ ጋፈሽን ኩፍቱ ሙጫን ኩሜሊሳ ለምን ዩሂን ፓራላይዝ ተይ ኦጀቹ ዲዴ ተስፋ የሚባል ጭላንጭላ ይታየውም ለሜንፌቦሼት ሰው እግር ካለው የፈለገበት ሄዶ መድረስ ይችላል። እግር ካሌለው ግን የትም መድረስ አይችልም። የፈለገ ነገር ኑሮ እግር ካሌለክ ምንም ነገር ማድረግ አትችልም። የልብ ቦታ መቆም አትችልም። የፈለክበት መሄድ አትችልም። ወሳኝ ያልሆኑ ነገሮች የሉም። ነገር ግን ሜን ከምንላቸው ትልልቅ ከሚባሉ ነገሮች እግር አንዱ ነው። እግር ያሌለው ሰው መኪና ቢኖረው ተሸክሞ መኪና ውስጥ የሚያስገባው ሰው ያስፈልጋል። ሜንፌቦሼት ጆሉማ ሰው ጋሸኒት ሚለንቅ አባንቀ ሜንፌቦሼት ፍራንቅ ሜንፌቦሼት ሚለንቅ ምንም የለው ግን ነፍሱ አለ ዋቶኮንቀ ዋኒ ላለት ተብሱንቀ ሰውኮ እግሬ ቢቆረጥ በቃማ ያለች ትሸከመኛለች ነባት ያቲኮጀ ሜንፌቦሼት ግን ይሄን ተስፋ የለው ነሚሳ አርክሱልኝ ነሚሳፍ ኦው ተቆኝ ነሚሳፍ ያዱ ተቆኝ abdiin sa oli malee lafarraa dhumaadha harka kee kaasii kan kos ol jira abdiin koo jedhe raasiti olinaa dhufa abdiin koo jedhime maaloo anis olii qaba abdii jedhime maaloo abraadiyaa noofeellaa kaasa ijji gara Meenfeboostee ilaalee galgala kana mana kee ilaalee adarbu
Labrodian elebegere nebedianova. Harkimen feboshet ilafa mare galgala kana lafa si ammar. Jireenyi isaa dukkana. Asilallaan dukkana. Namoota tokko jirtu as keessa. Bitaalallaan dukkana. Maatii jenna maatii gaarii kan hin qabne. Gadi ilaaltanii as ilaaltanii keessi keessan ilaaltanii akkaawuntii keessan ilaaltanii hiqqettanii kan boossan ergaansinii qaban. Ol ilaalaa Waaqayyo abdiin keessan olii dhufa. Ol ilaalaa fayyisaan keessan olii dhufa. Ol ilaalaa furiin keessan olii dhufa. Ol ilaalaa gargaaraan keessan olii dhufa. Ol ilaalaa Waaqayyo horree. Ol ilaalee tasfaa allaachuu gara obboleessa kee ilaalee gara akkaawuntii kee ilaalee gara jireenya kee ilaalee ol ilaalee nama si bira jiru lafa onaa maalii keessa iyyuu jiraadhu ol ilaalee dhaanii lafa onaa akkamii keessa iyyuu jiraadhu dhaanii ol ilaalee dhaanii macaafa qulqulluun maal jedha olii kan dhufu hundumarra eebbi tokkicha waaqarraa si dhufutu hundumarra si jira ከሰው አይምሮ ልትወጡ ትችላላችሁ ከእግዚአብሔር አይምሮ ግን አትጡ ከሰው ልብ ልትጠፉ ትችላላችሁ ከእግዚአብሔር ልብ ሆና ግን አትጥፉ በእግዚአብሔር ልብ ውስጥ እስካላችሁ ድረስ ለእናንተ የሚበጀውን እግዚአብሔር ያዘጋጃል የሮዲዮት እድሜ ማለት ነው ዋቀዮ እድሜ ማለት ነው ዋኤኮቲፍ ወራሱ ቀባ ዋቀዮ እድሜ ማለት ነው ዋኤኮቲፍ ወራሱ ቀባ መሰራራ ፈመን በግነ ዋኤኮቲፍ ራፋም ፈቦሸት ለፈራ ዋንጀራ ሙቀ ተስፋ የለው አይኑን የሚያሳርፍበት የለው ለነገ ይበጀኛል የሚለው የለው ቤታቸው ፈርሷል ያባቱ ዘር ጠፍቷል በመድር ላይ ቀረ የሚባል ልክ እንደ ወፍ ዘራሽ የቀረ አንድ ሰው ቢኖር ሜምፊቦሸት ጋፍቶኮ ዳዊት ማቲ ሳኦል ኬሳ ቆሞ ሳኦል ኬሳ ነምን አፈ ጅራሬ ዮነምን አፈ ጅራታዬ ዮናታኒፍ ጀደ ጋሩማ ተገርሲሱ ነበር ባዳ ጀደ ማቲ ሳኦል ኬሳ ሰራተኛ ሳኦል ከንቱሬ ሆጀታ ገርበ ስሌቪ ሳኦል ከንቱሬ ነምን መቃንሳ ሲባ ጀደሙ ተቆቱሬ ዋኤ መነ ሳኦል ሲቱ ቤካ ዋኤ መነ ዮናታን ሲቱ ቤካ ሜከረ መነ ዳዊት ደቅ በርባደማ ጅርታ ጀደ ነሙን ኤርጋት ነምቺ ኩንስ ከየገረ ዳዊት ጋፈደቁ ዳዊት አት ሲባ ዳይ ጀደ ሰጋፈቴ ነምቺ ኩንስ እየናኒ ገርበቸ ከሲባ ዳ ሰመነ ሳኦል ቱሬ ሰነዳ ጋሩማ ዋቀዮ አከን ኢታገርሲሱፊ ማቲ ሳኦል ኬሳ ነምኒ ቶኮ ነምኒ አፈ ጅራ ጀደ እንጋፈቴ ዚባን ገሩ ሞትቻን ደብሰከስ ጀደ ኢልም ዮናታን ናፍቲ ቶኮ ጅራ እኒ ሞሚል ሰለቹ ናፈቴ ሞትቺ ስትደበለከስ ጀደ እኒ አማ ኤሰ ጅራ ጀደ ጋፈቴ ዚባንሞ መንደር ሎዲባር መነማኪር ጅራ ጀደ ኢትዱበቴ ሎዲባር ኢትነማ ኤርገ ዳዊት መነማኪር ኢልማ አሜሊክ ኢሳቲ ሜምፊቦሸትን እንፍቺሲሲ ሜምፊቦሸት ኢልም ዮናታን ዱፌ ነምቺ ኩን ሜምፊቦሸት እኒ ሚላን ቀብነ ዳዊት እንዱረት ጎምቢፈ ሰገደ ዳዊት ሜምፊቦሸት ጀደ ሜምፊቦሸት እዚ ኩኗኒ ገርብቺ ከፉላ ከዱራን ጅራ ዳዊትሞ አኒ አባኬ ዮናታንፍ ጀደ ሀረጋሩማ ስተነገርሲሳ ለፋካ ከዩ ከሳኦል ከንተ ሁንዱማ ሲፈንደቢሳ የሮ ሁንዱማ ማዲ ኮራኛ ተጥቲን ጀደ ሜምፊቦሸት ኤኙ ታናን አናሰከሰሬ ገርብቺ ከሰከሰሬ ኢጀኬቲን ኢላልቴ ጀደ ሰጋፈቴ ወጀታ ሳኦል ዚባዋሜ አኒ ዋን ዘሪ ነምቺ ኩን ቀቡ ሜሻ ሳኦል ለፈ ሳኦል kan ዮናታን ሁንዱማ ወልቲ ቀበ ሜምፊቦሸቲፍ ከኔራ እኒ ዋንቲ እንጅራቱ አከ አርገቱቲ አቲ ኢልማንከ ወጀቶኒ ከስ ወለፍቲ ባሱ ከነ ሁንዱማ ሞ ኢሳፍ ገልቻ ኢያ ወልጋ አሜን ጀራሜ ማለ አሜን እኒ ገሩ የሮ ሁንዱማ ማዲ ሞት ቸራ ማለንታ ኛታ ሜ አከደ አራቦዳ ይሜ ማለ የሮ ሁንዱማ ጀዲ ማዲ ዋቀዮና ቆበሰራ ነኛዳ ማዲ ሞት ቸራ ነኛዳ ሜምፊቦሸት ነማብዲን ቀምነ ነመሚለን ቀምነዳ ጋፍተኮ ገሩ ዋን ራፈመን በል ገረነማ ነመላለን በነ ዳዊት ይራሰ ዋቀይ ሜምፊቦሸት አብዲን ቀም ኢጀሳ ኦል መካፈቴታ ዋቀይ ራመለ ነመብራን ቀም ዚባን ኦጀታን ሳኦል ገቴኒ በደ ኦጀቱን ነምቺ ኩና ፈቴራ ተለፈከሰ ኤሰት ገሰኒ ሎዶባር ትገሰኒ ገተኒ gelgela kana kaase maqaa yesuusin lafa namni sigate harki waaqayyo dhufe si qaba amen lafa riyaan kee sigate lafa birri kee sigate lafa aliin kee sigate lafa saan sigatani deemani harki waaqayyo inni nama gateen darbine dhufe lafa jirtu si afuudhu amen amen abrahaam aggaariif galaadha jedhe sigaa kana qabadhu jedhe
bishaan leetirii sadiif minaan masoobii tokko godhee dugda ishee irra kaa'ee gaggeesse mucaa isheetii wajjin hamma lafa onaatti duuka deemeetu lafa onaa bira geenyaan garuu Abrahaam gateenii deeme akkas jedhee Waaqayyo si duuka ta'u lafa onaatti si duuka ta'uu hin danda'u beektaati namni lafa onaatti nama duuka ta'uu hin danda'u Aggaariin iddoo xuluwaatti ተመለሰ እግዚአብሔር ግን አልጣላትም Abrahaam geesse gaafa inni gatuuni ልክ Abrahaam gateeni gaafa deebi'u galaan ishee dhumeera bishaan ishee dhumeera minaan ishee dhumeera lafa onaa keessatti hamma lafa onaa ga'utti garuu duuka jira hammati kasartutti nama baay'ee duuka jira hammati hojii dhabdutti hammati waan tokko sirkaa dhabamee harka kee ilaalanii si biraa deebi'u lafa onaa keessa dhaabadhuuti ija kee ol kaasu Abrahaam irraa ija ishee kaaftee waan hundumarraa masoobii ishee ilaalan duwwaadha Abrahaam jennaan Abreesh jennaan hin jiru abbaa gaafa isheen jettu Waaqayyo ergamaa isaa ergeef himboo in Ismaa'eel nama guddaa ta'a jedhe Abrahaamin annallee Iyyaasisaati garullee yooftoo jedhe warra si gatannallee Iyyaasisaati garullee yooftoo jedhe warra funyaasi qabatannallee Iyyaasisaati garullee yooftoo jedhe ani Waaqayyo lafa namni si gate sana galgala kana sin kaasa Amen. lafa Riyaan Firraalii si gate abbaanaati lafa gatameera jettee Waaqayyo galgala kana sin kaasa Amen. Amen. Mefibooshet nama gatama akkasiitu barbaadamuu jalqabe ሰው የረሳውን ጋዜጣ ተበትኖ ሜፊቦሼት ከዮናታን ቤት የቀረሰው ካለ ሃሌሉያ ለካ የሰው ባጀት በእግዚአብሔር እጅ ነው ለካ የኛ ደሞዝ በእግዚአብሔር እጅ ነው ስለኛ እግዚአብሔር ያስባል ቀሞት ይቻራስ ዋቀዩ ዳዊት ከይታ የከሉ ምን ዮናታን ከሳ ነምነፍ እንጅሩ ምን ሳውል ከሳ ነምነፍ እንጅሩ በደግነትን አሳየው ዘንድ ፈልጋል ነምን ያፈየው ጅራተ በጀቱን ልመድብለት ነምን ያፈየው ጅራተ ደሞዙን ልስጠው ነምን ያፈየው ጅራተ አንንፉ ደለፋን ካሳ ምን ሳውል ነምን ቱሬ ጅራ ጀናኒ በርባደሙ ጀመረ ሁሉ ሲፈልግ ዚባ የሚባል ሰው እየተገኘ ምን ሳውል ከሳ ነምን ያፈ ጅራ ጀናኒ ጉርበቴ ሸና ፈቴ ከራተፍቴ ማለ ማልቱ ጅራ ሸንሞ አቺ ጎዳ እንትኔት ገተምቴ ይሄደ ለቃቲ ፊደኒ ዱፈን ሙጫሜ ለልቀ ፊደኒ ለፈካኔና አዳለ ፈዳይ ያሞቲ በይዘዌ ሳኦሊፍ ዳዊት ዲና ወሊቲ ከናፍ ሜፊቦሼት ዋንቱ ኮሸከቱሬ ና አጄሱፍ ነበርባለ ዲና ዋንቱሬፍ ማቲንኬ በቃ ዱኡኮቲ ጅሬኛ ከነቲ ዱኡና ወየ ሰሉማዩ ጋፈኒ ደቁ ዳዊት አከስጀደ ዋይ አካከዩ ከቲ ወቶንታኔ ዋይ አባከ ዮናታኒፍ ጋሩማ ሲተከርሲሳ ዋይ ሰፈንፈመ ጎልጎታ ራት ዋይ ሰቀራኒ ወራት ፈንፈመ ዋይ ኢየሱስ ይፍጀደ አባን ገልገለ ከነ ጋሩማ ዳስ ታገርሲሱ አሜን ላባሃዳ ሃዳ ሳሃዳቦስ ለባሃራዲ ያላባጋዲና ማጀራ ላባላባስ አፕራሃዲ ከቴሬለ በደለ በገለ ባጎስ ክራፓሪያ ዲላባላባዲያ ናሞስ ዋይ ሰፈንፈመ ክርስቶስ ይፍጀደ ዋይ ሰቀራኒ ወረቡ ለኢየሱስ ይፍጀደ ዋይ ሰጅር መጂዳ ባተ ይፍጀደ አሜን አሜን ጋሩማ ሲታገርሲሱ ዋቀ አሜን ጋሩማ ሲታገርሲሱ ዋቀ አሜን ነቀነቀለት እግዚአብሔር ዘመን ቆጥሮ ሰዎች ጥሎት ሲሸሹ የሆነ ጊዜ ተጠበቀና እግዚአብሔር የዳዊትን ቤት መሰረቱን አናቀው ሲተኛ ሲቀመጥ ሲነሳ የሆነ ሰው የቀረ የለም አፋልጉኝ ጀመረ በቃ ዛሬ ስለናንተ የሚያነሳው ነገር አለ ዛሬ ስለናንተ የሚቀሰቅሰው ነገር አለ ሜፊቦሼት ፈለፈጋ የቆመና ነከደ ሐራካሴ ሃሌሉያ አከደሪን የአባት ቤት ሰራተኞች ላንተ ሰራተኛ ይሆናል እግርን የሚያጥቡ ሻወር የሚያስገቡ ኢቭን የሚያርሱልህ ሰዎች ላንተ ይሰጣሉ እና ዚባን መነገደሬ ወጀታ ሳኦል ከንቱን ሳኦል ዱሄራ ሄደ መነነ መብራ ገሌቱ ዋሜ ራካሴ ጀ ነምቸ ከና ወጀቱ ሜፊቦሼት ነው እዬ ሰሚለን ቀምነው እዬ እና እኛ ለሱ ሰራተኛ አው በቃ ከንጉስ ቃል ከንጉሱ ቃል ይውጣልሽ ዛሬ የማይንበረከክ ሁሉ ይንበረከክልሻል የማይሰግድ ሁሉ ይሰግድልሻል ዝቅ የማይሉ ነገሮች ሁሉ ዝቅ ይሉልሻል ኖ ያሉ ሁሉ ያስ ማለት ጀመር ብቻ ከንጉሱ ቃል ይውጣልህ ብቻ ከሰማይ ቃል ይውጣልሽ ብቻ ከላይ አቤት ይበልሽ እግዚአብሔር ኖቱ ሜፊቦሼት
ሰራተኛ ሆነን ለመንፈቦሸት እግር አጥበን ስንዴ ዘርተን በቆሎ ዘርተን ለሱ ወደ ጎተራ ሰብስበን መተን ደሞ ቆመን ዝቅ ብለን ከሱ ደሞዝ እንወስዳለን። አዎ እንዴት ከንጉስ ቃል ወጣ? በቃ አፌ አይታጠፍም። ለዛ ነው እኮ መጽሐፍ ሲናገር የንጉስ ቃል እንደ እግዚአብሔር አፍ ነው ይላል። አይታጠፍም። በቃ ንጉስና እግዚአብሔር አፋቸው አለ። ዋቀዮፍ ሞቲ ወንተ ሳንዱበተን እንደቸው ይሞት ካለ ይሞታል። ንጉስ የፈረደው ሁሉ ይሆናል። ስለዚህ እኛ ታዲያ አሁን ወገብ ብቻ ለሆነ ለዚህ ሰው እና እግርና አጥባለን። አዎ ደግሞ ሜምፊቦሸት እናንተ የዘራችሁትና ያጨዳችሁትን ራሱ አይበላም እና ከኔ ገበታ ይበላል። የሱ በጀት እናንተ በሰራችሁት አይደለም። ዘራችሁ አልዘራችሁ፣ አጨዳችሁ አላጨዳችሁ፣ እናንተ ለሱ ባሪያ ሆናችሁ መኖር እንጂ የሱ በጀት ነው ይጋር። እግዚአብሔር እንዲህ ይላል ዛሬ ሰራችሁም አልሰራችሁም፣ ለፋችሁም አልለፋችሁም፣ ጥረትሽ ግረትሽ ሳይሆን የእግዚአብሔር የንጉሱ ቃል ዛሬ ከመውጣቱ የተነሳ የናንተ በጀት ይለቀቃል። በበቃ በጀት የናንተ በጀት ይለቀቃል። አሜን። ባከተበ በጀት የናንተ በጀት ይለቀቃል። አሜን። መንፈቦሸት ደነገጠ እና ጅልቤ ፈተከረ አና ነማ አከሰረ አና ጀቹ ሰሬላ አና ጀቹን እኮ ነመነም ንገት ነመ ሰራተኛን ገቴ በቀጥ አና ጀቹን ዘረቢስ መነሻ ያለልኝ ሰው ፍጻሜን የማላቅስ አባት እኮ እንቀቡ ሀደት እኮ ለፋንቀቡ ቤታኔ ፍረንቀቡ ቤታኔ ገተማ ነማ አከሰረ ከውሻ እኩል መሆኑን የሚያረጋግጠው ዮናታን ፍርፋሪ ስለሚበላ ይሄም ሲበዛብ ነው ይያሉ ይወረውሩለታል። እግዚአብሔር ከፍርፋሪ ለዛ ነው ዳዊት ሲናገር ከፋንዲያ ላይ እኔን አንስተኸኛል። ሜምፊቦሸት ማልጀዳ ነማ አከሰረ አከሚቲ ያደት ያቴና አነሚቲ ከንሲ ያደት ዋቀዩ ሲያደት ነማ አከሰረ ነማ ፍርፋሪ ኛቱ ነማ የሮ ነምኛቱ እጀሳ ቁልጭ ነማ የሮ ነምኒ ውፈቱ እጀሳ ቁልጭ የሮ ነምኒ ቢተቱ ነማ ቁልጭ ነማ አከሰረ አከሚቲ ያደትና አነሚቲ ከንሲ ያደት ዋቀዩቱ ሲያደት ካባ ኢትዮጵያራ ክባ ኢትዮጵያራ ባ ኢትዮጵያራ ሊጣ ኢትዮጵያራ መቃና ምጭጭ ናዝሬትን ከነቴ ጋጅርቱ ቶርባን ከነሲ ፈቀዲፈም ባራ ዲያራ ካበራ ክበራ ኢትዮጵያራ ኦሮሚያራ ከነቴ ጋጅርቱ ማዬ ከነቴ ጋጅርቱ አባዬ ገዲፈሙ ከንዲደ ገልገለ ከናሪ ፈተሲ ፈቀሉ namni kansiif galuu dide qabeenyi kansiif galuu dide hojiin kansiif galuu dide balballi kan banamuu dide maqaa namichi Naazreetiin si baneera.